karawhiu i ngā wheta pōro, he tūpana i ngā poitūkohu. Koinei ētahi o ngā mahi hākinakina mā ngā tauira o Te Waka a Māui. Kei te pēhea te kaupapa i tēnei wā? Tino pai. Kei te whanaunga ki ētahi o ngā atukura. Rata ana au ki te tutaki i ngā tangata hou. Kua hui mai ngā tau tuawhitu, ngā tau tuawaru o ngā Kura Kaupapa Māori o Te Waka a Māui mō te kaupapa o te hākori. He momo wiki hā, ā, ko ngā Kura Kaupapa Māori, pēnei i te Kura Kaupapa Māori o Tui Te Mātangi, mai i Whakatū, ko tae tawhiti mai ki Murihiku nei. I tēnei takiwā o te motu, āe, tuatahitanga, ā, i tino hīkaka rātou i tō mātou tae tawhiti, ā, he wā whakawhanaunga ki roto i ngā waka, āe, tino hīkaka rātou. He aha ngā tino hakinakina ki a koe? E te poitūkohu. Tino pa, ki ahau, ngā tangata, pera i te, ki roto i te NBA, ki au kia haere. Ah, netball. Aha ai? Ah, i te mea he tino pai au. Silver Ferns o te tākaro. Tokoono ngā kura kaupapa Māori kei Te Waka a Māui, ā, e kī ana a Gary Davis nō Te Wharekura o Arowhenua, kua whakatū te kaupapa nei kia rite ai ēnei tauira mō te wiki hākinakina o ngā kura kaupapa Māori o te motu. Ko tēnei te hui tuarua o te motu, ā, e tū tēnei ki te whānau tahi. Ko tērā ta whakaaro nei i tērā tau, kia whakarite he momo hui āwa pēnei, ā, nā te mea maha nā momo kaupapa āwa pēnei mō nā, nā haikura o nā kura. Ko tēnei e whakaaro nei me aro ki te Kura Kaupapa Māori me ngā tauwhituwaru i roto nā Kura Kaupapa Māori. Heoi anō, ko te mea nui, ko te. Whakawhanaungatanga me te whakakotahi mātou ngā, ngā Kura Kaupapa Māori o te waka, e roto ta mātou nei whawhai nui mō tērā ta, ia, whakarauora tērā ta tātou nei reo rakatira, ā, tā tātou nei tikaka hoki. I toa koutou i reira? Ia. Ko tō te rā ki runga i te kaupapa o te hākori, ā, hei tērā tau tū te kaupapa nei ki te Kura Kaupapa Māori o Tīpoti. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.